La tension est électrique dans l'air. Plus personne ne parle autour de vous. Le temps est suspendu. C'est tellement facile de t'énerver, Samia. Allons, rassieds-toi et savourons cette viande. Tu peux garder ton protégé, je voulais juste te taquiner. Samia desserre le poing et s'assied à nouveau sur sa chaise. Elle prend un morceau et mord à pleines dents dedans, puis s'adresse à toi. Dépêche-toi de finir ton plat. Nous avons beaucoup à faire. Je dois te faire examiner par Sophia, notre soignante, te trouver des vêtements et t'enregistrer comme ma propriété auprès de l'administration des propriétés humanoïdes intermonde, le APHI. Quel programme, n'est-ce pas? J'espère que nous aurons le plaisir de déjeuner à nouveau ensemble, peut-être même qu'un jour, Samia, c'est toi qui m'offriras le repas, ou n'importe quel autre type de repas. En disant cela, Najat, la collègue de Samia, te regarde avec un petit sourire aux lèvres. Merci Najat pour ce repas. J'espère ne plus te croiser avant un moment. Ce fut un plaisir, mon ami. Samia te prend par le bras et t'emmène vers la sortie avec une pointe de colère qui n'a pas encore été digérée. Est-ce que tu laisses dans ton monde les gens te traiter de cette façon? Ne sais-tu pas dire non? Il va falloir que je fasse aussi ton éducation. J'espère au moins que tu es fertile, sinon je... Chut. Ne pose pas plus de questions. Allons à la rivière, le son du ruisseau m'apaise et nous pourrons nous laver les mains et le visage. Cette eau est fraîche, elle me remettra les idées en place. Najat a le don de m'énerver depuis mon enfance. À croire qu'elle me jalouse depuis tout ce temps. Pourtant, elle a eu une vie plus facile que la mienne, mais je n'arrive pas à la détester pour autant. Elle fait partie de ce village, tout autant que moi. Ah, ça fait du bien. Écoute, Emma, je suis désolée. J'aurais dû rester impassible face à la provocation de Najat. Elle a abordé une situation et une personne qui me mettent très mal à l'aise. Tu comprendras donc qu'il vaut mieux pour toi de ne pas évoquer ton prédécesseur. Je t'en parlerai en temps et en heure. Reposons-nous à l'ombre de ce saule pleureur. L'air est doux pour la saison. Parle-moi un peu de toi. Que ferais-tu maintenant si tu étais dans ton monde? Samia t'écoute attentivement. Ok. Hein? Étais-tu heureux là-bas? Hein? Tu sais, quand j'écoute les récits de ceux qui viennent d'ailleurs, je constate que peu sont satisfaits de leur vie, comme si la paix, le contentement étaient des illusions douces pour nous inviter à continuer de vivre. Je ne peux pas te promettre de vivre heureux ici, mais je ferai au mieux pour que tu aies ce dont tu as besoin. Je te protégerai et même si je t'exploite, je te traiterai avec respect. Hein? Oui. Oui. Ça te semble incohérent de parler d'exploitation et respect dans la même phrase.
Je comprends, mais tu dois savoir que nous formons une équipe dorénavant. Pour survivre aux dangers de ce monde, j'ai besoin de toi, autant que tu auras besoin de moi. Tout seul, ici, tu seras capturé à nouveau et traité comme un semencier, ou mieux un humain de compagnie auprès de femmes qui t'épuiseront dans leurs couches. Et quand tu seras trop usé, tu finiras dans une cage jusqu'à ta mort, si elle ne te jette pas en pâturage à quelques bêtes féroces. Tu as dû remarquer qu'il n'y avait que des femelles ici. Il y a une raison à cela. Il y a quelques siècles, une malédiction s'est abattue sur notre race. Tahar, le roi de jadis, pour obtenir plus de pouvoir et de territoire, a défié nos voisins les Copras, et ces derniers, par je ne sais quelle technologie, ont fait en sorte que notre race s'éteigne doucement. Les quelques rares mâles sont en majorité stériles. Ceux qui peuvent engrosser une femelle sont réservés aux castes les plus hautes de la société. Ton rôle dans tout ça, tu ne devines pas? Les mâles des autres mondes sont fertiles et nous permettent de maintenir notre race vivante. Certains sont plus compatibles avec nos gènes que d'autres, et toi qui viens de Gaïa, la planète bleue, tu es un choix de qualité pour la reproduction. En étant sous ma protection, je pourrai choisir avec qui tu pourras t'accoupler et à quel prix. Nous aurons une vie confortable et je te promets de ne pas te laisser croupir quand tu seras vieux. Je te vois plus comme un futur partenaire de vie que comme un produit à vendre. D'ailleurs, quand j'y pense, non, ça serait fou. Peut-être qu'avec le pentacle qui t'a servi à venir ici, je pourrais en faire venir d'autres comme toi, ou même aller dans ton monde. Laissons cela de côté pour le moment, nous avons affaire. Que se passe-t-il? Tu frissonnes? Ta blessure te fait encore mal? Ah, tu as du mal à accepter ton rôle, mais tu saisis bien que tu n'as pas le choix. Je te le répète encore une fois, tu as de la chance d'être tombé sur moi. Je prendrai soin de toi. Je ne cherche pas la fortune, juste à vivre paisiblement. Et pourquoi pas, plus tard, quitter ce village avec toi pour une ville un peu plus grande et une meilleure habitation? Viens, allons voir Sophia, elle vérifiera ton état de santé. Tu pourras ensuite te reposer et le reste attendra. Samia te guide vers une autre hutte plus grande que la sienne. Il y a un panneau au-dessus de la porte dans un alphabet que tu ne comprends pas. Toc toc. Sage Sophia, je suis Samia. J'ai avec moi un humain que j'aimerais faire ausculter. As-tu de quoi payer? Je possède 2 orifelles. Il manque 500 cipes. Grande sage, l'humain vient de Gaïa. Oh, entre mon enfant. Je fais toujours un prix à mes amis. Toi, l'humain, installe-toi sur ce fauteuil. Je vais t'examiner. Si tu me bouscules, tu en payeras le prix. Sophia prend un instrument sur sa table aussi impressionnante par sa propreté que par les différents instruments qui l'allongent. Bien, ouvre la bouche. Oui, c'est correct. La taille ridicule de vos canines me font toujours pitié. Ouvre les yeux. Réflexe photomoteur intact. Pupille réactive. Pataniscorie significative. Fluide oculaire fluide. Ion complet. Patonystagmus. Test de couverture. Pas de strabisme latent. Bonne fin d'action. Cornet clair, fluorescine
d'hypotération. Conjonctivite propre, aucune injection, pas d'hyperémie, aucune asymétrie neurologique visible au niveau oculomoteur. Les oreilles maintenant. Ne bouge pas. Il serait dommage de t'abîmer les tympans avec mon appareil. Son instrument médical fonctionne comme un couteau suisse. Elle appuie, décroche, déplace, et un autre sous-appareil en sort pour le prochain examen. Tout est ok. Retire ton haut. Je vais écouter ton cœur et tes poumons. Pas de souffle systolique notable à l'apex noyé aortique. Souffle crade en deux, ici, irradiant vers les selles. Note évaluation échographique. Fréquence et amplitude du bout périphérique symétrique. Valeur cardiaque stable. Valve mitral propre à l'auscultation. Bruit de frottement péricardique. Non, silence sec. Respire maintenant profondément et tousse 3 fois. Respiration calme. Fréquence respiratoire. 14 par minute. Pas de tirage, pas de cyanose. Percussion claire en sommet et base. Pas de matite postérieure significative. Murmure vésiculaire bien réparti bilatéral. Tête de capacité respiratoire, bonne expansion costale. Symétrie droite-gauche. Bien, nous allons voir ce qui t'intéresse le plus, ma chère enfant. Si cet humain est fertile ou non. Je dois prendre un autre appareil. Sache que ce n'est pas avec 2 aurifelles que mon matériel va se renouveler. Je saurai vous remercier dès que possible. Retire le bas. Ton humain n'a pas l'air de vouloir coopérer. Tu sais que ma patience s'épuise rapidement. Samia se rapproche de toi et te murmure à l'oreille. S'il te plaît, ne cache pas tout. Rappelle-toi ce que je t'ai dit à la rivière. C'est un médecin, tu n'es pas le premier humain qu'elle ausculte. Fais cet effort. Bien que la situation soit inconfortable, tu retires le reste de tes habits. Voilà, bon garçon. Sophia installe l'instrument qui se présente sous la forme d'une platine ronde et plate avec un bras articulé au-dessus de tes organes reproducteurs. Un ruban de lumière effleure l'air, émet un bourdonnement presque musical. Détends-toi, ça ne sera pas long. Nous ne voulons pas que l'humain prenne foi, n'est-ce pas? Et que sa maîtresse doive dépenser pour plus de médicaments. Cartographie testiculaire, volume bilatéral conservé, écotexture homogène, épididime droit léger, élargissement postérieur supérieur, stagnation possible. Flux vasculaire, pas de varicocèle détectable en résonance, canal déférent perméable à la simulation, transit simulé positif, prostate, sécrétion homogène, pas d'hyperdensité, nuage séminal, bonne dispersion, pas d'agrégats viscéraux, volume testiculaire, ok, pas de varices résonantes, flux tubaire net. Alors, grande sage, Cet humain est sain et de fertilité moyenne. Cela dit, j'ai pu détecter du graphène lié à certaines cellules. Il faudrait passer des examens plus poussés à la capitale pour savoir si cela peut engendrer des anormalités génétiques. Fragiliser sa descendance. Il existe aussi des moyens pour retirer une partie de ce graphène, mais cela serait très coûteux, même pour un humain venant de Gaïa.
Et au niveau de la compatibilité entre nos races? Elle est à 82,6%. Merci, grande sage. L'auscultation est finie pour des examens supplémentaires, tu sais ce que tu dois faire, mon enfant. Oui, bien sûr. Merci encore pour votre prix d'ami. Pendant que tu te rhabilles, Samia remet les aurifelles à la soignante. Parfait, retourne à ma hutte. Tu mérites bien un peu de repos. Samia te regarde bas en haut comme si elle te voyait pour la première fois. Son regard indique qu'elle est satisfaite de cette auscultation. Il doit me rester quelques douceurs dans mes placards. J'ai aussi quelques fruits cueillis fraîchement hier.